faipule uma o le FASA, TIU ma le Faamasinoga Maualuga aemaise le Ao o le Malo, Tuimalealiifano Sualauvi ma faifeau uma o le FAST ma e lagolagoina lenei faigamalo soli faavae toe soli tulafono. Ua faamalo le fai le faiva e puupuu lava nai upu e faamatalaina ai faamataupu silisili le mea lea ua outou faia nei iā Samoa talu mai lava ona outou tulai mai, ua outou fafaga Samoa i agasala. Na saunoa loa Satiu o le faatautoga po le faigamalo sa faatauto i lalo o le faleie soli faavae toe soli tulafono ae faaaoga pea o i ina tonu lava na outou amata fafagaina ai Samoa i le agasala. Aua ua taofi e Satiu le upu moni ma mea amiotonu mai le Atua ae fai le falematau ma le amio le tonu. Mea na ua tupu. O i ina tonu lava na mautinoa ai ma silafia lelei e le Atua o si mea o le mea lea o le a tutupu mulimuli ane na o le soli faavae lava ma le soli tulafono. A uma le agasala, sosoo ma le isi agasala, toe sosoo ma le isi agasala, toe agasala i luga o le agasala. O i ina Samoa na aveesea ai e le Atua lona alofa tunoa mai le FAST, ae tuu atu i latou e le Atua e saoloto i le faia o le amio leaga, faia o le agasala, mea uma faapena. Leai se amiotonu na fafaga ai Samoa, na o agasala o lo o fafaga ai Samoa e nei tagata. Faaauau e Satiu lona falematau ma lona amio le tonu i le tuueseina o le nofoa alofa ituau lea. Ua uma le faamasinoga, se i uma le faamasinoga apili. Toe faaauau le faaalia o le upu moni a le Atua e Satiu e ala i lona aveese faagaoi o nofoa e tele o le HRPP mo le FAST i ana faaiuga piopio i le taimi o faamasinoga apili. O le matuā piopio lenei Faamasino Sili o Satiu. O le agasala le tufua ma tautala ma taumafai e tatala le maota. Le mea lea na alu atu ai Satiu taumafai e tatala, o le agasala. Samoa, o le agasala. O le fia pule.